Putrinya gede, Bang. Iya, sama putrinya. Tenang aja, Jawa nggak usah kemana-mana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bur, ini dia pangeran yang kita tunggu-tunggu dari beduk subuh sampai tengah malam. Oh, yang ini kita yang kita tunggu-tunggu. Ini dia kamu yang kita tunggu-tunggu. Bang naik patas ke pasar Minggu nemu bungkusan pepaya mateng. Hati saya was-was selama menunggu, saya kirain Pangeran Andi nggak jadi datang. Bagaimana nih, Bang? Kapan Bang Andi prepare dulu, Bang? Lagian, Bang, ibu-ibu pada ngomelin saya masang petasan di tengah hari. Dari beduk subuh saya disusulin biar cepetan datang kemari. Maklum, Bang, nih hari yang ditunggu-tunggu, Bang, sama Bang Andi. Bukan begitu, Andi. Begitu katanya. Pangeran saya ini namanya amanah, punya janji. Bukannya apa, kue pepe baru aja mateng. Rasanya enak, banyak yang nyobain. Kalau sampai Abang Andi nggak jadi datang, mau nggak mau saya kena ganti. Jadi dua. Enak aja Abang mau main ganti-ganti aja. Lagian Abang coba pikir aja, semua saudara udah kumpul, pelaminan udah disiapin, penghulu pun udah hadir. Kalau sampai Bang Andi nggak jadi datang, waduh bisa berapa? Kurang apa saya sama keluarga di rumah? Oh, jadi Abang mau tahu kurang apa? Kurang apa itu, Bang? Kurang ganteng. Oh. Apa katain? Saya katain. Lagian orang mau nikah nikahin asal Abang tahu aja punya pelataran di depan rumah, tanam seladi, ame melati. Cintanya Bang Andi, cinta udah lama, Bang. Kalau nggak jadi bisa patah hati. Bisa-bisa Bang dia nyemplung di patung milenial tiga kalau Bang. Gak boleh, Bang, orang Islam nggak diajarin buat bunuh diri, apalagi untuk soal urusan perempuan. Ijo-ijo daun rambutan jatuh ke bawah udah pasti berserakan. Entah jodoh entah bukan, cuma Allah, Bang, yang menentukan, ame orang tuanya yang begini. Oh. Emang bener, Bang, semua keinginan kita Allah yang mengabulkan, Bang. Tapi ngomong-ngomong bagaimana, Bang? Boleh dong, Bang, saya minta anak perawannya Bang Dani buat dinikahin sama si Andi. Oh, jadi Bang Andi sama Abang mau langsung masuk? Iya, pasti, Bang. Masnya semua diri aja di sini. Belum bisa, Bang. Lah belum bisa bagaimana? Kan kita udah sama-sama tahu si Andi sama si Titi udah sama-sama cinta. Saya tahu, Bang. Orang tuanya udah pada ngerestuin. Ngomong sama saya bapaknya. Mas kawinnya saya udah bawain. Kelihatan dari sini, Bang. Saksinya udah pada kumpul. Iya, Bang, emang saya bayar. Penghulunya, Bang, lagi mau datang kemari. Iya, saya Sampai serah-serahan, Bang, hadiah, Bang, ngabrak di belakang. Betul nggak saudara-saudara penonton? Oh. Penonton mah nggak tahu, Bang. Kalau urusan itu udah lengkap semuanya, Bang. Tapi nggak bisa ngomong apa-apa. Tapi ada satu yang kurang, Bang. Apa itu, Bang? Bang, buah semangka di atas meja oleh-oleh dari menantu. Kalau Abang Andi mau duduk nikah boleh-boleh aja. Tapi di Betawi punya tradisi yang namanya buka palang pintu. Oh, jadi masuk ke dalam aja kudu pakai adat istiadat dan budaya, Bang. Oh, perlu itu, Bang. Hei, Waduh, oh, oh. Apa? Tadi bilang, Mas. Lagi ngagetin aja, orang kok bilang-bilang pakai SMS. Bang, salah pintu biar gue yang ngadepin. Kasih tahu dah. Bang, beli sepatu buatan Jepang modelnya menarik, belinya berebut, grupin palang pintu itu soal gampang, yang ngestik aja bisa gue cabut. Oh. Kalau begitu paman mau nyari tukang gali cari aja. Bukan begitu, Bang, itu cuma hiasan KT, Bang, yang artinya dia sanggup merupin abang punya palang pintu. Oh, bangsa kalau begitu. Tapi Bang, tradisi buka palang pintu bukan cuma ngebuka atau menjebol pintunya. Ada beberapa syarat yang kudu abang lewatin dan abang penuhi. Oh, syarat apa itu, Bang, kira-kira, Bang? Syaratnya, Bang, seorang mualim banyak punya teman ngajarin kehidupan menuju surga. Wajib muslim dan juga seiman biar bisa jadi pemimpin dalam rumah tangga. Kalau itu abang nggak usah khawatir, Andi jaminannya saya, Bang. Lagian, Bang, beli kue putu mau dibawa baru dibuat jadinya lame. Si Andi, Bang, patuh sama orang tua juga taat sama agami. Asal abang tahu aja, sehari semalam, Bang, di Masjid Sultan. Kalau saya pikir sama ibadah khusus lah tuh. Alhamdulillah, Bang, dia nggak kunci. Ya, kunci. Iya, nggak bisa keluar. Bagaimana, Bang? Syarat yang pertama, apa saya dipilih? Ya, Bang, syarat yang pertama saya terima dengan senang hati. Syaratnya tenang aja, Bang Andi, berarti kita bisa masuk, Bang. Wah. Dulu. Ayo, keluar. Nah, disuruh masuk. Bagaimana ini urusan? Iya. Bang, di mana-mana ada laki-laki, ada perempuan, ada kanan, ada kiri, ada syarat pertama, udah pasti ada. Dah berhubung saya saudara sama Bang Andi, syaratnya cuma sedikit. Wah, pakai ada diskon ya. Sekarang apa, Bang, syarat yang kedua ya, Bang? Syarat yang kedua, beli labu cari yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh saya punya palang pintu, Bang Andi yang datang baru saya persilakan masuk. Oh, jadi syarat keduanya mesti berkelahi, Bang. Iya, Bang. Bang, abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selangke dolangke pasti punya menan. Beli bangku di Ciawi, datangnya isi ternyata telat. Jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main silat. Kalau begitu, Bang, dari Sentul ke Tanah Abang lewat Pejaten jalannya lurus. Kalau emang betul itu kata abang, saya minta ini hari pengantin buka sejurus. Ayo, ayo. Ya pokoknya ya abang sih ada-ada nih. Lagian, Bang, kalau Bang Andi udah rapi, lagi juga nih, Bang, urusan bisa runjang, Bang. Bang ke Pejaten jalannya lurus, pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau Bang Andi sampai buka jurus, saya takut ntar malam dia lemes. Lagi, saya bawa wakilnya aja, Bang. Bang Andi pakai wakil. Boleh kalau gitu. Yang mana, Bang, yang mesti dirubuhin nih, Bang? Sabar dulu, Bang. Apa yang Lawan abang badannya gede. Yang mana? Apa? Tar dulu, Bang. Bang ketemu kawan di Jatinegara beliin sendal buat anak. Sebelum abang melawan saya punya jawara, saya pengen lihat ini hari modal apa yang abang mau. Maksudnya modal siapa, Bang? Modal silat, masa modal main congklak? Kasih tahu, pegangin. Pegangin. Ini mau kemana? Gua mau mandi. Hei! Bentar. Jadi abang yang mau mainan saya? Ya, saya pengen lihat. Bang, ya. Lu lupa ya? Wah, ya lupa. Gue kasih tahu nih dia sama lu. Jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Enggak apa-apa lupa pantun, asal jangan lupa sama sembahyang. Sekarang saya baru ingat, Bang. Apa itu? Bang, kalau mau tahu rumahnya Bang Sinang jalannya lurus sampai ke tempat. Kalau abang tahu saya mau punya permainan nih, jurus saya jurus silibet. Oh. Gini, gua panggil. Oh, kenapa selamat jangan banyak-banyak ternyontek. Bagaimana, Bang? Hebat juga. Ya, hebat. Apaan, Bang? Hebat. Bang, makan soto-soto babat baru setengah matang dimakannya keras. Segitu aja bang bilang hebat, mau belajar. Datang ke rumah beras. Ya, berasa buat siapa? Buat Bang Andi. Alhamdulillah Bang Andi kebetulan berasa udah saya siapin. Hei! Sekarang mana, Bang, jawabannya? Jadi jawara saya, Bang. 3 kali menang, Bang. Melawan saya. Jadi bang mau ngomong apa, Bang? Iya, Bang. Bang, pohon kek banyak banget bulu dimakan kutilang ame perkutut. Sebenarnya gua nggak tega lawan lu. Padahal lu tinggal pulang ame kentut. Lu lurus. Wah, lu ngomong sembarangan. Bang, jalan lurus, jalan berpasir. Nemu ikan lele di pinggir jalan. Biar badan gua kurus banyak yang nasir. Bule aja minta kenalan. Oh, bule yang luar negeri. Bule adanya Bang Abi tadi. Lagi abang yang benar aja gua jawab, Bang. Kenapa, Bang? Bang punya saudara dagang di alun-alun, dagang di pikul hujannya gerimis. Nih Bang bawa jawara badannya culun, ini tukang pukul apa teletabis? Lu lawan dia kudu menang. Kalau lu menang nanti lu gua ajak lihat Mekah Oh, di Arab. di handphone gue. Lu ini gue liat TV. Bang keluar lewat hutan, nunggu pelatih, terasa sunyi. Lu bicara udah kelewatan, lu tau apa? Kenapa, Bang? Sakit itu di sini. Wah, baik banget. Hah, Jangan bisa ya, Bang. Saya kagak misain, apa suruh orang lain. Andi kalau sampai jawara abang kalah, mohon maaf, abang Andi pulang lagi, nggak bisa nikah sama permaisuri di belakang saya. Gak apa-apa ya, sabar aja dulu ya. Kenapa bang? Ini, saya mau ngomong lagi, Bang. Ngomong dulu ya, ngomong. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu. Kan udah ada cahaya matahari. Terus terang saya nggak mampu. Abang kan yang mau kawin. Abang aja ngelawan sendiri. Oh iya. Jadi. Ayo. Andi kayak mau ngambil rapot. Nanti kalau itu butuh bantuan tuh. Sini. Lah, dibagi lagi. Andi udah rapi, kenapa suruh lawan dia yang gendut? Sekarang saya mau nanya, Bang. Apa itu? Yang mau nikah siapa ya? Andi. Yang mau nasihin malam pertama siapa ya? Andi juga. Terus kenapa saya yang repot? Oh, iya. Yang mau nikah, yang mau ngerasain malam pertama lawan. Kita kalau begitu saya mau pamit. Jangan malu-maluin. Kenapa, Bang? Di Cianjur rumahnya Gus Dur, ke Sumatera kita belayar. Telanjur nggak boleh mundur, kan kita udah dibayar. Lah. Udah ya? Udah. Ngomong. Itu. Ini. Nggak jadi. Sabar. Siap-siap lo. Potong-potong aja. Hei! Apaan lagi? Oh, lu dikecekin. Hei, golok. Lewat jalan menuju ketek, ketek dulu banyak dibikin. Lu punya golok ada di ketek, dikit lagi kalau lu ketekin. Gua pakai helm. Gua ambil lagi golok gua beli nyicil. Jangan dimatiin, jangan dimatiin. Tadi yang kuponnya nomor 7 dapat balap. Hei! Oh, jangan dimatiin udah kesian. Oh, jangan dimatiin, besok mau ulang tahun. Tadi pagi. Bagaimana bang, jawara abang yang bantek, yang gendut, yang begini modelnya udah kalah. Apa boleh bang? Saya nganter bang Andi yang udah muda. Iya bang, taruh dulu bang, kesian jawara saya lagi narik napas. Kalau begitu nggak ada hak lagi buat saya menghalang-halangi abang Andi buat ketemu permaisuri. Nah, cuma sebelumnya bang, pesan saya dan semua yang ada di sini. Buaya mencari makan melatih waktu pagi. Budaya kudu dipertahankan. Kalau bukan kita, siapa lagi bang? Wah, boleh bang. Kalau gitu.